Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja uggwá beci zoruri hóbor loi házir óiyi, beca beci asé. Toi bái, onoráre aijja sirif buzái diyum de Gázar babute uggwá Arob dec ókkole toi emergency boithók boicce, íba óilde kontrol goijjé de Ijip or torfóttu. Toi Gázar manúic ókkol nelai di félaiye, Gázare kobza goríbar babute Amerika de Israel ze plan gorér, íbar opozit óiyoré Ijip or torfóttun íba mani ki goríyoré, kontrol goríyoré uggwá Arob dec, Arob Lig loiyóre uggwá miting goijjé, sirif Arob dec loiyóre. Fura musolman dec bekkín no, sirif Arob dec loiyóre uggwá miting goijjé hailla Ijip or rajdánir mazé. Toi bái, íba sirif miting goijjé de Gázare, Gázar manúic, Gázat táki baade Gázare kibábe bana zaibo. Mani Gázar mazé to onorá hoi faro, gór bari zedún asé bekkín dóngco gorí félaiye, luksán gorí félaiye. Toi Gázar manúic ókkolore nelai diyóre Gázare banaibálla buli kucíc gorér Amerika de Israel, plan óilde Gázare, Gázar manúic ókkolore Gázattu nelai baáre durai di félaibo. Yar baade Gázare banaibo hoiyóre Gázare kobza gorí félaibo. Toi bái, yá Arob dec ókkole, ei Ijipe íba kucíc goríyoré Arob dec ókkole mani, toi Ijipe uggwá plan banaiye Gázare kibábe Gázar manúic no nelaiyóre Gázar mazé raká za. Toi bái, miting íbar mazé zibá UN or cif accíl Antonio Guterres, UN or cif íba yó accíl. Miting íbar mazé Arob dec íba yó accíl, UN or cif, UN ó accíl fúañti. Toi bái, Ijip or torfóttu uggwá mani ki raikké, proposal raikké. Toi bái, yíanor mazé mani Ijip or torfóttu zibá uggwá 12 page ola uggwá endilla Gázar kibábe bana za plan, plan furafur endilla Arob decor muúntu ar UN or muúntu íba foriyóre fúnaiye. Mani Gázare keéngorí banaibo, Gázare hone solaibo, Hamas ki goríbo. Toi bái, inor babute furafur fúnaiye, toi añí onoráre ín bekkín hoiyum, onorá ahér foijjonto hámaka fúniyo. Toi bái, Ijip or plan íbar mazé foila cúruttún Gázare zibá PA asé, Palestine Authority zibá asé, Muhammad Abbas or sorkar zibá asé, ehón West Bank ot solar, íbaye solaibo kiyóre? Gázare. Toi Gázar mazé Hamas zibá asé, íbaye átiyar félai di félaibo. Átiyar félai di félaibo, ítara uggwá mani alok, mani pablik boni zaibogói, ítara uggwá cánti gorí solibólla, ítara mani uggwá sádharon manúic boni zaibogói, ítara zeén mone hoó yián gorí faribó, ítara mani Hamas no tákibo, faitar no tákibo. Toi zibá ki asé, endilla Palestinor mazé, Gázar mazé uggwá alok endilla fulic banai diya zaibo, mani zibá PA asé, West Bank or mazé endilla fulic militari asé, endilla Gázar mazé banai diya zaibo. Toi baade fulic ínoré ziín banaibo noiya goríyoré Hamasore pablik banai félai baade, toi zibá fulic banaibo de asé, ítarare endilla Ijip edde ar Jordane training dibo, tarare kibábe solaibo Gázare, ínor babute training ókkol dibo. Toi bái, bordaror mazé, West Bank or bordarot ar Gázar bordaror mazé international force ki gorí dibo, rakíbo. International force óile zibá UN or peace keep force zibá asé, cántilla zibá de asé, zibá Lebanon ar Israel or bordarot diye, endilla West Bank ot de ar Gázar bordaror mazé endilla dibo. Íba óilde Ijip or planot asé de hotá ín añí hoidde onoráre, 12 page ola zibá planor mazé leikké de hotá ín hoidde onoráre. Toi bái, endilla goríyoré ki goijjé? Ijip or torfóttu Arob decor edde ar UN or muúntu íba boyan íba giyar mazé Ijip or mazé goijjé, Ijip or sorkaror torfóttu. Toi bái, toi mazé íba ítarar torfóttu goijjé. Íba to goríyoré ehón ítara ziín Arob dec ókkol asé, fura Arob dece sapot goijjé. Toi sirif Arob dec ókkole sapot goijjé no, onorá riport yián soiya, UN or torfóttun, onorá zibá UN or cif Antonio Guterres hoóir íbaye, íbar torfóttun pec íbare ei zibá plan banaiyé, Ijip or torfóttun plan íbare sapot goijjé. Toi íbare UN yó sapot goijjé, kintu kiyé sapot goijjé? Arob Lig yó sapot goijjé dile Ijip okkán, Ijip olla ekkán dhoóñr kamiyabi. Ijipe goijjé de hamore sapot gorí aiccé fottí ekkán Arob dece, ar UN yó sapot goijjé de yíanolla buli ekkán dhoóñr kamiyabi. Kintu te Hamasor torfóttu juab ki diyé? Onoráttu ekkán sual to hámaka aiccé. Toi bái, Hamasor torfóttu welcome zanaiyé plan íbare. Hamasor torfóttu furafur welcome zanaiyé, kintu Amerika de Israele bilkul reject gorí félaiye. Pec plan ibáre Amerika de Israele bilkul reject goijjé, kintu Hamase welcome zanaiyé pec ibáre, thík asé, endilla plan endilla óile añára mani hátiyar félaibolla buli toiyar así, en hoiyóre tarár torfóttu welcome goijjé plan ibáre. Hamasor hotá óilde cánti ówa foredde, añára fighter táki yátoba no táki. Toi bái, pec ibár mazé yiáno hoiyé fighter ókkole ki saá, ki saá, ítara ziyán saá, yíanor babute ítara mani luwa zaibó. Toi bái, toi ar endilla hámla no fán mazé force, UN or force ókkol tainat gorá zaibó, en hoiyé. Toi íbain ekkuare mane summit íbar mazé ekkuare Ijiptor torfóttun aró ekkuare aró detail lói hoiyé, mane Gazare kibábe banaibó, kibábe mane gór duar banaibó. Toi Ijiptor hotá mutabek, Ijiptor mane ze plan íbar mazé hotá hoiyé de na, bekkín na. Toi íbain Ijiptor torfóttu hoiyé de Gazare banaibó de bóle íbain, zin Gazar mazé ehón manúic tarár gór bari bekkín báñgi dóngco ói giyói. Toi Gazar manúic únore gura gura gór ókkol diyóre mane ente temporary gór ókkol di di tarare rakíbo alok zaga ekkán mazé. Yá baade tarár gór ínore endilla 2 bosór, 2 bosór, 1 bosór endilla hísab goijjé tará 4 bosór fán tará sirif gór bañdíbo. Foila cúruttún agottú 1 bosór fán sáf goríbo. Sirif 1 bosór fán gura Gazare sáf gora foribó. Kiyólla hoilé onorá to fare Gaza mazé dóngco goijjé de hondilla dóngco. Ar zin dóngco goijjé hí gas gusala né. Ín óilde bekkín illa dhoóñr dhoóñr kuthá ókkol báñgi báñgi endilla hánda hánda gura Gazar mazé ki ói giyé de mane illa fori fori roiyé de. Te ín sáf goitté ín lóde 1 bosór, 1 bosór lóde bosór lai zaibo. Te endilla mazé ar 2 bosór mazé ar 3 bosór fán gór duar banaibó. Mane, tará gór duar banaibó. Yá baade zaiyóre, last-ot zaiyóre tará ki goríbo? Lastor bosóror mazé zaiyóre ekkán Gazalla bóliyóre airport banaibó. International airport banaibó, ziyán Gazar lóiyóre, bahár decór lóiyóre taallukot tákibo. Óde plan íbar mazé yá, báiyain, 12 page ola plan íbar mazé Ijiptor torfóttu raikké de yá. Toi báiyain, zin ki asé, Gazat ei total goi tará ki goijjé, ham ín bekkínor mazé Gazare temporary gór diya, yá baade permanent gór bañdá. Zin dhoóñr dhoóñr gorí bañdíbo, endilla 5 bosór time ínor mazé tarár gór ókkol bañdíte bóle bekkínor mazé thiañ ere thiañ ekkuare diyo báiyain. 53 billion lóti thiañ laibo bóle báiyain. 53 billion thiañ laibo. Toi zinore Arob Ligor, Arob dec ókkol, zin tuangor dec ókkol asé, tarár torfóttu loiyóre ínore ki goríbo, bekkínore thík goríbo. Toi báiyain ekkán jinis, añí onorá sirif iyór mazé thiañr gán dahá za de. Toi báiyain ziyán report asé báiyain, report iyánor tole fura furi detail ókkol leikké. Toi báiyain onorá fura furi detail haçi haçi diya táka foribó, tolla onorá detail añí gala hoiyí de. Toi thiañr gán dahái dibo onoráre, 53 billion thiañ laibo. Toi báiyain ho bosór laibo? 5 bosór cómoi laibo Gazare agor dhól banaité no. Agor dhól banai faribó de no 5 bosór cómoi loiyóre. Sirif Gazare zin gór ókkol, tura tura gór ókkol ki gorí faribó? Fottí góror ekkán ekkán gór honó boittá banai di faribó, dhoóñr dhoóñr saiyóre. Toi zin gura gura gór asé, tarár agottú gura gór ínot eribó, 3-4 bosór fán gór ínot tákibo, yá baade gór ín 4-5 bosór baade toiyar óibo. Toi baade tarár gór ínot loiyóre tarár gór ínot golai diya zaibo munmat. Plan ziyán Ijiptor torfóttu goijjé de 12 page ola plan, iyán fura furi Israel edde Amerikar ulda. Israel edde Amerikar plan óilde Gazar maincóre Gazattú nelai baáre mikká gorí di, Gazar abar thík goríbo, en hoiyóre namor uore Gazare kobza gorí félaibar toiyari. Amerikar edde Israelor plan. Endilla óile tarár opposite óiye. Toi tarár opposite óiye de iyánolla bóli tarár torfóttu reject goijjé. Onorá sirif CNN or report iyáno soiya. CNN or report iyánor mazé hoiyé de Gaza ziyán plan Arob leader ókkole ziyán plan goijjé, yíanoré bilkúl reject goijjé Amerikar torfóttun. En hoiyóre CNN ziín Amerikar news channel, ibár torfóttun onorá só cover goijjé de. Toi ibá Israelor torfóttun reject goijjé, Amerika to Israelor baf, bafe reject goijjé mane fuaye to hámaka reject goríbo. Kiyólla dhoóñr genocide goróiya reject goijjé, cóñço, ibá to cóñço genocide goróiya. Boro supporter to, genocide or supporter to Amerika, buijjó né bái? Toi ibá endilla reject gorát asé tará, kintu Hamas torfóttu welcome goijjé de kiyólla hoilé Hamasor hotá óilde cánti ar decór manúic ókkolor cánti de cúndor gorí tákibar hotá. Toi ibá sirif ziín war or expert ókkol asé, mane war or babote jankari endilla beca beci zane de manúic expert ókkol asé, tarár report mutabek Israelor torfóttu ar Amerikar torfóttu sirif reject gorédde kiyólla hoilé, hás gorí Israelor torfóttu reject gorédde bóle báiyain, zibá UN or force uggúa, zibá ki goríbo hoiyé border or mazé rakíbo hoiyé UN or force border ot, Gazar border ot ar West Bank ot ar Gazar mazé UN or force zibá border border e hañsa hañsa dibo buli hoór, mane international force. Force íba dedde óile Israelolla buli bilkúl no háçer. Kiyólla hoilé Israelottún ehón Gazat ar West Bank or mazé to hondilla gorí kobza gorér, hondilla gorí gór duar báñger onora hoi fare. Toi ibá en force íba dile mottor Israelor torfóttu kobza gorí no faribó Gazare ar West Bank ore kobza gorí no faribó. Kiyólla hoilé UN or force border or mazé táibo de yíanolla buli. Toi ibá en e summit íbar mazé ódode zibá Saudi Arabor foreign minister asé, íbar torfóttu ekkán alok boyan diye, íbar torfóttu hoiyé de, añára Saudi Arab, mane añárar torfóttu bilkúl añára ki no goijjúm, accept no goijjúm, añára bilkúl reject goijjúm, honnán hoilé Folostinor hélaf zin Folostinor right ókkol asé, right ore báñgi felon. Mane Folostinor right, mane Folostinor right, Folostini manúic ókkolór rait mani Folostini manúic ókkolór rait óilde tará decót mazé tará zendilla mone hoó endilla goríyoré, zeén mone hoó en gorí soli, cúndor goríyoré soli faranné óilde tarár rait, óinno no báiyain? Toi ítarar rait ziín asé, íinoré ekkán uddá Israele báñga en hoóde yíanoré añára bilkúl accept nogorí, añára íinoré reject gorí. Mani ziín Israelor torfóttu mani Folostini manúic ókkol dóri dóri giraftar gorí ziyólot golai félar. Mani ikká endilla añári zaile mottor endilla gorér en hoór, ikká óile ikká, mani ikkán óile ikká, ekkán ekkán bazai di. Toi Folostini manúic, Folostini decór mazé zeén mone hoó solibó de no. Israele ki faiyé? Íinoré giraftar, Folostini manúic ókkolóre ziyólot diyé, detain gorí félaiyé. Toi íin hoiyé dé. Mani añára bilkúl nosai de endilla Israele Folostini manúic ókkolór rait ziín asé íinoré báñga hoóde yían añára bilkúl bordac nogorí, añára íinoré reject gorí en hoiyóre Saudi Arabor torfóttun endilla alok gorí boyan ókkol diyé. Toi endilla aró dhoóñr dhoóñr musolman dec ókkolóttun endilla alok alok boyan ókkol diyé, Israeloré domki diyé. Toi báiyain, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, toi zibá Israelor news channel asé, The Jerusalem Post asé, íbar torfóttu ekkán hóbor hoiyé de, mani hondilla hoilé Israelolla bóli ekkán dhoóñr ekkán domki ar dhoóñr ekkán musibot. Kiyólla hoilé ítarar news channel mazé hoódde, toi Arab Summit zibá asé Egypt-e goijjé, íbaré Arob dec bekkúne support goijjé. Kiyólla hoilé báiyain, Arob dec bicéc dec ókkole Israelor opposite honókkan jinis action loibolla nosá, support goittó nosá. Totolla Arob dec bekkúne support goijjé, mani Egypt-or ziyán plan asé yíanoré UN-ottú Arob decóttu beci cúndor laiggé, ar yíanoré support goijjé. Fottí ekkán dece, honó dece reject bilkúl nogoré. Dui lombóror mazé báiyain ziyán ki asé, Trumpor plan asé Gazare take over gorá, kobza gorá, ziyán plan asé bilkúl yíanoré hélaf óiye. Ar Arob decó Egypt-or yíanoré support gorón mani Trumpor plan edde ar Israelor plan ziyán asé yían duní decór planor hélaf Arob decót tíaiyé diya. Buijjón báiyain, étolla Arob decódde endilla Amerikar de Israelor opposite ki óilo diya, yían ekká boyan óilo ar plan óilo diya. Kintu plan Egypt-e ziyán goijjé yían beci cúndor za plan báiyain. Gazar manúicottú Gazattú nela no foribó, kintu éçe taráre banai diya zaibó, zedún thiañ diya foribó Arob dec ókkole der. Lele Amerikattú ar Israelottú éçe interfere goríbar honó giya nái, kintu tará duní zonottú, duní decóttu reject gorón mani Israelor torfóttu saát de abar Gazaró genocide gorá cúru gorí diya. Ítarar plan ibáre ódde báñgi di félaibo. Toi aññí hoi no fari, cótor mazé bos 10% biccác zibá Egypt-or plan asé íba kamiyabi óibar. Arob dec ókkole support goilleyó báiyain, Amerika zoma saf dibo, óite fare bout zin musolman dec, Arob dec asé, ítara fissá zaibo fán lager añáttu. Kiyólla Arob dec íinoré biccác gorón báiyain beci muckil. Kiyólla hoilé báiyain, kessú Amerikar kúlot zai boicce goi, kessú Israelor kúlot zai boicce goi, Arob dec beci issá, buijjón báiyain? Toi kintu Egypt-or planoré support goijjé mani, dui decór opposite ekkán planoré support goijjé mani, tará duní decór opposite boyan yían Arob decót bekkúne ar UN-ottú support goijjé mani, toi Egypt-olla bóli ekkán dhoóñr modot boinné ar Egypt-e ham ziyán gorí yían beci bála ór Gazar de ar Folostinor manúicolla bóli. Toi báiyain, aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi báiyain, onora subscribe gorí, video bire share gorí, support gorí zaiba. Toi onorattú ekkán añáráre ekkán hók, Rohingya bái hísabe onora añár video re share gorí, support gorí zon. Toi báiyain, bec kom óiye dé óile comment gorí hoiba, aró cúndor gorí bolla bóli kucíc gorim. Toi báiyain, aññí acá gorí de onora furafur plan nan, zin Arab League-or plan asé, Egypt-or plan ziyán asé, ar Arab decor support gorá plan nan fura saf buzí faijjó bóli aññí acá gorí. Toi báiyain, onora aijjar hóbor óilde onorar hañsé hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.